Klanya hambai yamrok network and production. Tam ningke tini sini Borgasia hezamara adi blok by khopjak Borgasia hatibo homsang club ketal klanyan bagai tabuk harok wakhagi tongo dorjor bai JCB bai tai dui tin dini bisingono sini homsang club ketal ke seng building construction khainai sini je scope sungno rikha je sini yamrok trust no naikoloi tongnai tai yamrok network no naikoloi tongnai sini borong menang social worker Sobri Kumar Deborma mono belai khena hambai bo chungno kaham scope rikha mo haike no thinango ese bo sini Borgasia area ni borok ngai ese okra ngai ese social worker ngai bo chungno tebo subathong tai tebo subao nei sing khakao mo haike no sini homsang club haike ba homsang club ni entire area sing kaham kai bini bising tuinyo sini mo building construction dok kaham kai thangnai tai aboni yagulo no sing sini construction paimani yagulo no sing logi no sing inauguration phacingo thangnai inauguration ni bisingo bo sini je area ni founder of homsang club tai kebangma okra rokno ni borom dimani bising tuibo sini a inauguration mo haike no ngnai asukno hambai O subrayu no ano janaya no sawino mano hachalo tong tatay nang no ani wansung mano shaway mano anisha teleng lamano nungle nai chomo anila maro lengkaham keno shawai mano o kai to